Täna on meie esimene osa Steni Ironmani teekonnast ja vastame mõndadele küsimustele, mille põhiliselt Sten vastab. Aga... Ja Andreas küsib. Täna on meil külas meie intervjueerija, üks ja ainus, Andreas Poolen. Yes. Eks siis follow Insta, follow... Insta tuleb siia. Okei, siidame või? Alustame siis sellest, ma teen kerge sissejuhatuse. Me alustame esimese videoga siis Ironmani teekonnast. Ehk siis Ironman 70.3 teekond part 1. Praegu siis esimeses videos räägime natuke vastu mõndadele küsimustele, mis siis teised inimesed esitasid. Räägime natuke eelnevast ajast siis siiamaani, mis on toimunud. Ja siis järgmistes osades juba hakkame minema jooksvalt vastavalt ajale. Erinevad väikesed triatlonid on tulemas vahele ja siis viimases osas olemegi Ironmanil kohal. Täna siis kutsumegi kohale Pooleni, sest tema on täna meie intervjueerija. Igastajas jah, meie hea sõber aitab välja. Et... Nii. Kus tuli mõte osaleda ja miks sa seda teed? Ma arvan, et lähme siis eelmise aasta Ironmanile tagasi. Minu isa osales eelmine aasta Ironmanil tegi pooliku läbi. Siis ma tegin sellise rumala lükke, et ma ütlesin Karmenile, et kui paps tuleb rõõmsa näoga finishisse ja vastab küsimusele, kas sa lähed järgmine aasta veel? Vastusega jah, kindlasti, siis ma lähen ka. Ja ehk siis isa tuli finishisse ja Karmen esitas talle kohe küsimuse. Kas sa lähed järgmine aasta veel? Ehk siis mul ei olnud muud valikud, ma pidin ennast kirja panema. Miks sa seda teed? Ja miks ma seda teen? Ma arvan, et tegelikult see põhiline, nagu see üks osa see nali küll on ja... Aga et põhiline põhjus, miks ma seda teen, ma arvan, on ikkagi see, et ma saan ise ennast proovile panna ületada mingit uut väljakutset. Nagu, et mu elus on nagu mingi muutus tänu sellele, ma teen midagi uut, mis innustab mind rohkem nagu edasi liikuma. Miks sa otsustasid kajastada seda kogu müllu? Sellega on nüüd selline story. Ma loodan, et ma ei loobi kellelegi kõikid kodaratesse ja ma Ironmani enda meeskond siis teeb sellist koostöös Sportland Eestiga. Vist on ja BetSafe ja mis on? Ja BetSafe'iga, sest teevad siis samuti Ironmani teekonna nagu sellist blogi, kus on siis eeskuju sportlased. Praegu on seal siis Franz Malmsten, Luisa Rõivas, Taavi Rõivas, Kalev Kruus, Rooda, et ma kedagi võib-olla etsin kellegi välja ka igast ajas. Ja siis ma nagu ise ka jälgin seda, et ma lähen nagu võistlema, seal räägitakse hästi palju, kuidas ratast seadistada, kuidas mingit treene teha, on erinevad loengud ja siis on, nagu, ja siis on see nii-öelda blog. Näitame inimestele seda, kuidas hea... Ma arvan, et ma ütlen vanasti, paremal järjel olevad inimesed teevad siis sporti. Lisaks sponsor korras nad saavad ju võistluse arvatavasti eeldatavalt tasuta. Lisaks mingi rattad, kalipsood, ma ei tea, mida iganes veel. Ma arvan, et kogu see kompott on neil tasuta. Ma tahaks pigem just näidata omalt poolt siis seda, et mina kui mitte nagu nii heal järjel olev inimene on ja... kellel ei ole nagu niimoodi, et ma lähen nüüd ühe korraga poodi, ostan endale siin viie sõtjest ka lipsod, tonn viiesajajast, kahe tonnist, enda ratta, kingad, prillid, kiivrid, Ironmani, mis iganes, see on ikkagi kulu, osalustasu mitu sada eurot, ja siis väikesed triatlonid ka paned sinna mitu sada kokku, ja et mul ei ole seda niimoodi võtta, ja ma tahangi näidata seda inimestele, et aga ma saan seda ära tehtud, sest on võimalik ka teha nagu, kui öeldakse, low budgetiga nagu, ehk siis väiksemate sisse maksutega või nagu
et ma ei pea nii palju kulutama. Lihtsalt tuleb ise rohkem läbi organiseerida, otsida, uurida ja nagu tegeleda. Eks minu eesmärk on näidata pigem just seda, mida ma tahaks, et teeks, et nagu nemad Ironmani seal võtaksid inimese, kes on entusiastlik innustatud sporti tegema ja annaksid talle pigem sellise võimaluse, et tema motiveeriks teisi inimesi nagu ka seda tegema. Tavai, läheme edasi. Mis oli esimene asi, millega pidid treeningu juures alustama? Kõndimine. Me hakkasime kohe peale Ironmani, nagu eelmist Ironmani hakkasime treenima. See oli ikkagi augustis, siis septembris hakkasid treenima. See septembri algus. Aga jah, peale eelmist Ironmani me hakkasime kohe treenima, kui ma ütlesin heale sõbrale Martti Aldile. Et ma suudan selle asja ära teha ainult sel juhul ja ma olen nõus ainult sel juhul selle asja ette võtma, kui tema mind nagu oma nõuga abistab. Ehk siis tema on ikkagi täiskohaga triatleet on ja profi tasemel ja ma arvan, et ideaalne võimalus mul seda targemalt läbi teha kui lihtsalt ise rassida. Siis me alustasime, kuna mul septembris kaal tõus, siis meile kõrst kõua. siis me alustasime kõnnimisega. Tegelikult on see, et mul põlved on haiged ja joosta ei saa. Ja siis hakkasid olema tavalised kõnnimised erinevad ajad ja siis kiirkõnnid ja nii edasi. Täna oleme jõudnud jooksmiseni. Kuidas sa teakas teed õigesti asju? Ma arvan, et ainuke kindlustunne ongi see, et mul on nagu selline inimene abis. Nagu Martti. Jah, nagu Martti. See Martti õpib kes, ta kehakultuurist. Jah, et ta ise õpib, on ju ülikoolis kehakultuuri tema. Ta on, ta on endal tipptreenerid. Ta on ise terve elu tegelenud triatloniga. Ta ise läheb täispik Ironmani nüüd see kord tegema. Ta on pooliku mitu kui korda ja... Ei, ühe korra ise läbi teinud enne. Ühe korra pooliku ja teisel korral tiimi täispika. Ja. Ehk siis noh, ta on selles maailmas nii sees, siis ma usaldan teda pigem. Et ma ise ei teagi, kas ma teen õigesti, vaid ma teen seda, mis mul öeldakse. Ja siis... Plus sa käisid spordiarstil, et ma ei tegi käisid selle aega paika. Ja. Kuidas sul motivatsiooniga on? Kas see on olnud motivatsioonilangusi? Ikka on. No, kui me hakkasime tegema trenni, siis sügisel ma olin nii vaimustuses sellest kõigest ja nii hull motivatsiooni peal, et ma olen nagu karatetrennid jäid kõrvale, kuna ma olin kogu aeg kas ujulas, ratta peal, metsas, kõndimas tol hetkel, et kogu aeg ma olin nagu trenn ja Ironman, et nii innustatud tegema. Ja siis Martti ütles, et ära muretse. Neid motivatsiooni languseid tuleb sulle enne Ironmani veel mitmeid. Ta nagu pigem innustas mind sellega leppima, et mingitel hetkedel võivad need tulla. Yeah. Et siis tuleb nagu aru saada, et kõik on okei. Et see ei ole nagu midagi halba. Et lihtsalt saame sest üle, lähme edasi, võtame korraks tempo võibolla maha natukese ja nii edasi. Ikka on neid on mitu olnud ja väga palju ja ma olen... Löönd käega trennides, ujumistrennides, plätsardanud veega nagu väike tita, loopinud prill, karjund, vihastand, ei jaksa. Need kõik toovad selle motivatsiooni languse on ja siis mingitel hetkedel lihtsalt ei viitsi, ma ei taha, ma ei jaksa minna enam õue. Ilm on halb, siis talvel oli külm. Ise käid jäävees ujumas, aga siis ikka ütled, et sul on trenni on minna külm. No kurat, leiad, nagu tahad teha, siis tee. Aga samas nagu motivatsiooni langus on normaalne, ma arvan. Et eks vabandus ei leia viga eks. Aga ma arvan, et see on okei ja see on normaalne, et see on inimlik, et meil on mingid motivatsiooni langus. Ja sul on nagu hästi hea see, et kui sa saad näiteks, et kuidas sinu motivatsiooni tagasi saada, on see, et näiteks... Martti tõi sulle treeningvormi ja sul kohal oli mingi, oh, lähme trenni võtta. Et nagu mingid sellised väiksed asjad, et sa saad endale midagi juurde ja siis sa kohedad trenni võtta. Jaa, no kujutad ette, et sa käid, teed pooledest tunnist trenni ratta peale, noh, sees spinna peale. Ja sul on tavaliselt shortsid. Ja ratta sadul ei ole see pehme vana kokkuka sadul, kus on mõnusad loksud kaasa, vaid see on ikkagi kivi kõva ja sul on ikkagi pärast nagu ikkagi korralikult valus.
Ja nagu kui suur isu on sul minna peale seda veel uuesti järgmine kord trenni, et oh, nii hea oli. Aga siis kui see nagu Marti tõi mulle, kinkis mulle ratta püksid, noh ratta vormi, ma olin kohe motiveeritud, et come on, ma tahan esiteks ma tahan minu proovima. Ja siis kui ma läksin trenni ja mul oli nagu nii mugav, sest seal on pehmendus ja kõik on nagu, sa saad rahulikult keskenduda sellele, et sa teed trenni. Arvata on, et motivatsioon jälle tõuseb. Millist varustus sa kasutad? See läheb väga hästi siia otsa. Me jõuame tagasi sinna, et kus on see budget teema. Mu elu on viinud mind kokku nii hea inimesega nagu Marti, et mul on selline sõber, kes ise on seda salas sees. Ma olen saanud temalt hästi palju kasutada nagu, noh, kingituseks, ujumismütsi. Tema... Ostis endale ujumisprillid, andis enda mulle. Ja, kas ostsid endale ka ühed ujumisprillid? Siis ma ostsin endale ujumisprillid, aga Marti ütles kohe, et need on keevitajate prillid ja need on nii suured. Ja ta olid üli mugavad, aga ma ei suutnud enda karjuta lõpuks, ma ikkagi ujun väikeste prillidega. Ma pean, mingid asjad peab ikkagi ostma nagu uued, mis on mugavad endale. Kella sa kasutad, mis sul oli enne juba on, jah? Jah, kell, siis pulsiv öö, nüüd siis ratta kombe. Või noh, ratta püksid koos särgiga on ja järgnevaks siis tulebki, kuna uues on juba sellised ilmad, et kui vihma ei saa vahet ei ole, et juba on soe, siis on rattaga õueminek. Minu ülesanne on enda osta enda mugavad rattakingad, korralik kiiver, prillid. Ja... Hetkel ongi puudu siis kiiver, prillid, võistlusvorm, kalipso ja... Et need on kõik nüüd siin lahja ja nagu siuke kulutus, et praegu sise asjad nii kaua kui nii veel... Tossud ka. Tossud me ostame teatud kohast. No näeme edasi. Mis aega sa püüdma lähed? Seda on nii palju küsitud ka, et ma kus juures kirjutasin, ma vaatan korra, kas Martin on vastanud. Pigem ei ole. Teeb trenni vist. Ilmselt küll, noh. Marti ei ole vastanud, et aga arvatavasti nagu me otseselt mingit aega püüdma ei lähe. Aga sulle enda peas on ikka see, et sa tahad teha väiksema ajaga kui isa eel minast on, ju? No kindlasti. Ja nagu isad see aasta ka võite. Aga eelmise aasta isa aega tahan kindlasti piitida. Ma ei mäleta praegu peast, mis see on, aga ma panen selle... 16 oli minu arust. Midagi kuu aega ma panen selle täpse aja siia alla. Tundi või? Jah. Aga no, ma tegelikult, ma ütlen ausalt, kõik on küsinud, et mis see aeg on. Meil on praegu siin, nüüd on alla 3 kuu jäänud, aga ma nagu ei sea endale aega. Ma tahan endale ikkagi, kui ma tunnen võistluse ajal, et nagu ma hakkan nagu üle rapsima, siis ma tõmban tempo maha, et tähtis on tulla lõpuni, tähtis on see asi enda jaoks hea tujuga õnnelikult ära teha. Järgmine aasta on võimalik võib-olla paremat aega teha või mis iganes. Kaua nad seda finishit lahti hoiad või? Ja seal on igal alal on oma limiit aeg, mille see sa pead tulema nagu sealt nagu edasi. Ja mis siis saab, kui see tule? Mis saab disklaffi? Ja siin ei vastagi edasi? Ei. Oh jah, nii. Jaa küs, jaa küs. Kas 2022 aastal kamme ka osavad? Ei, pigem mitte. Ma ei tea, mis keegi peaks mul andma sellest, et ma siin osama oleks. Ma nagu lihtsalt puht füüsiliselt, ma arvan, et sureks ära. Never say never, aga ma ilmselt ei lähe sinna mitte kunagi. Nii. Kas on plaanis ka täispikka Ironman läbida? Sa ei teegi täispikka? Ei, poolikult. Tettus. See aasta teeme poolik ära. Kui ma poolikult tulen ära tundega, et KTM sõeli üli ka ja nagu mitte, et ma mingi ma olen nii surnud, siis ma lähen järgmine aasta täispikale. Kui ma tulen surmaga sealt maa, siis ma lähen järgmine aasta uuesti poolikult tegema parema tundega. Ja kui sa oled täispikka tegema, siis ma olen poolikul. Sa oled sa accepted. Okei. Okay. Ongi küsimus tegev läbi. Järgmises osas siis juba näeme järgmiste ülesannetega ja järgmiste võistlustega või vaatame, mis elu ette toob.